Þetta er herbyggið mig. Og já, ég búin að ræða fínt í skúffurnar og svona. La la la. Búin að taka ykkur. Það rúmið mitt. Stelpurnar. Við erum að hlusta á Emil Lagja. Yeah. Og það er enginn komin. Þannig að við saknum að það er mikið. Mjá. Kata, ekki með maskara. Ég held ég rúið. Ok. Og hérna er svona mjög fín. Baby, baby. En nú ætlar þú að taka upp með hérna kók. Er það á? Er það á? Er það bara á? Say hi to the camera, guys! Or not. Chinese people. Okay, so first, here we are in Grand Opera House. Ooh, fancy, fancy. Okay, skjárum minn brotinn, hann, ég veit ekkert af hverju ég að taka. Yeah. But I can't see anything, my screen's broken. Why are you looking at the screen? I'm not looking at the screen. Like? No, I'm just looking at what I'm going to take. Are you actually taking a video? Yeah. Okay, I'm going to take a video, and you see ekki hvað er a video. Okay, það er Jóhanna. Og Ryan. Ég er taking a video! Það er Jack. Og Rís. Og Ryan. Og Ryan. Og Ryan. Og Katie. Og Ashley. Og Kata. Hello. Og Ryan. Og Ryan. Ryan, Ryan, og Katie, og Jóhanna, og Max, og Dominic, og Keith, og Michael, og Keith, og Bruno, it's a video. Welcome to me.